Joddi makko ndi, c'est très, très, très faible. Mo woni neeɓude 18, 16, 15, min ko 08, 07, ko ɗum o neeɓude. Donc, min ma goɗɗo ko hoore makko. Ça lui permet même pas de réviser. Mo alaa révisude. An ke ay mo soomi ka. Donc, mi alaa faamude ko mo soomude, mo yaata révision, mo validata matière makko ɗi, kanko anndi ko ɗum jokki. Et pourtant, lycée o naani de, ko ala tawayde bac. Donc, si en préparaki ɓe maintenant, haray kanko na ɓuray mo nan. Parce que bac makko ɗum hooli ko mi woni ko jujjude no welame. Parce que ɓe anndi minen si min jiɗi ɗi, min révisay, mo soomata école. Aka en firta bac makko, min abino maɓɓe wala yaade ɗon. Donc, si tawi de, ɗum no gasta, ko ɗum sakkito tawata. Parce que je peux pas la voir dans cette situation actuellement. Quand même, oui. Ah. Ñaw, ñaw, mi yaara ka makko directement, mi annda. An Allah. Ko an mi mari torete. Ko an woni Rabbu Samaawaati. Ko an torete. Ay ko an waawi jogitii. Jeejirii ma. To hollindi ɓiɗɗo an on, e oo suka mo mi yi'i ɗo, e oo suka mo mi yi'i ɗo, yo Allah dandu en tallallakkeeji makko. Yo Allah dandu en tallallakkeeji makko. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An Allah. Ƴentin oo du'a. Mi hulii oo, mi hulii oo. Woɗɗindin oo ɗoo e musidal an. Woɗɗindin oo suka e kala ɓiɗɗo julɗo, e kala kadi wonɗo nande oo du'a, yo Allaahu lanɗo waɗu barki e makko. Yo Allaahu dandu en masiibo. Yo Allaahu fottindin en. Yo Allah dandu en naafiki e faasiki. Yo Allah okkor en ko ñaamen, danda en ko ñaamata en, sabu nan suuki. Min hulii oo suka. Yo Allah woɗɗindin o, yo Allah accintin mo ko boni. Horma Makka, horma Madina, horma ko mbii ɓen an, sabu Nelaaɗo makko Muhammad Madina. Ya Allah, ya Allah, Rabbi samawati, ko an mi torotoo. Ƴentin oo du'a o. Allah, mi torike ma, mi jeejii ma. Ko mi muumini ma, ko mi maccuɗo ma. Miɗo faalaa, si tawii a nanii lan, ko mi woni du'aade ɗoo, woɗɗindin lan masiibo oo suka. Jiwo an on ko o bajjo mi sutii, ko an mi torotoo. Allah, montoɗan junuubuuji an. Allah, ko an mi torotoo. Mi jeejii ma ɓay ko an waawi jogitii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Hey, Grand Conséquence. Yeah, hey. Hey, mon gars. Petit Benza. An wonto kadi. Ay, kula, an kula. Ñande goɗɗo ari ko ma wo tawata ma quoi. Eh, petit, ala ko jooɗe. Hey. Mon gars. Ñere fu, ñere fu muna. Soso ɓe wo, ñere fu muna. Iko ko ma mi ari. Andi menen, kaka teppe men wuuri. Yeru ko men jindo petit men ñamata, faami ka? Merci kan ko koyde wa. Merci, a yiti non. On no ay, parce que mi yalte woni. Ay ka. On no ay. Ça va, mon grand? Ah, min ala jooɗaade, mi yalte woni. Ay ka. Min ko ko ma mi arno do, grand. Wa, mi faami petit. Eh, grand. La renseigné fii nouvelle wonno ko quartier ɗo ni ni. Nouvelle. Nouvelle, sina laamu keso, min mbiɗaaki laamu keso, ɗagi no change. Na fi la Guinée, grand, ko secte men ɗo, kon feƴƴude parti men, grand. Secte ni ni? Ah. Mi anndi ko ala ñallude ɗo, grand. Non. Ala faamude. Business in jooni no fanɗi quoi, mi ala faamude ko feƴƴi, nani? Waɗama jour. Awa, grand, ni ni ko quartier ɗo, ne? Togru kakaraaru kay soofidaandu non ngoy, grand, no yalti ko quartier ɗo. Minuma, kan yaali. Ko wiiɗa ɗa feeti, woɗa feeti, say mo ittay kam. Sikki jeune jono, mi suusali. A yiɗa mo, ko simple rebelle jono. Ay ndaarɗa baadi makko, mi yawti, à plus forte raison, ko bati jam. Et puis, amo ɗuuɗa haala ko mo haalata, mi anndaa si ko ko ɓooƴo ka, si ko feetuɗo, réellement mi anndaa. Mais grand mo lanni sonjude yimɓe ɓen ko quartier ɗo. Ɗiɗo mo wo, ko noon. Njeeñande ko ɗon mo yalti, ɗo ɓeydo mo yani fanɗa. Tellement que ko mo waɗi tenki, sike mo ñiddi, a faamata wo. Comme ka ɓuri Alpha Condé. Grand, Alpha Condé no kaani ɓuri mo. Si. Kono sike mo hulɓini ko waawa. Petit, an kala o dogguyaagal ko waɗɗaa ɗo fof hakkunde Kuusa Bambeto. Hamdallahi. Danse là, petit. An dogguri no wayaade ɗo hulɓinoo ma. Sike anndi min ngara min mi tiiɗinaano fii ɗin piiji quoi. Mila mbasi to e janngugol école. Min wano togguyaagal sifa ɗin piiji fii mo drogue. Min anndi. Mais a anndi woɓɓe ko no woodi hare ko rasta. Hare ɓe alaa rasta. A faami ka? An non ka rasta, mais alaa rasta. Ko haqqille ɗe woni rasta. Woɓɓe no non hollay. A faami? Mais lan miijaade an goɗɗo wata tippagol. E aduna on ara ɗo hulɓina ma. Min go men ɓattondiraali. Mi hayni mo. Mais grand kono a hayniɗaa mo, billahi wallahi, ko hanno awlay. Mi haalne goɗɗum. Ko yewure non. Petit vrai ji ɗin fof ni ni. Vrai ɓen fof. Vrai ɓen fof. Programme maɓɓe no moƴƴi. Mais kala mo yiyata no holla vrai yaagal e quartier haa jooni, anndu ko yewure non. Ko honɗum woni e waɗaade? An on de grand ni ni ɗo, fari fof. Merci. Merci. Hannde ko honɗum faalen? Hannde ko honɗum faalen? Parce que landi ɗo fof secteur on ɗo fof ka woni jama susta. On ti ko honɗum waɗaali ɗo? Mais si goɗɗo kadi ari ɗo grand feetuɗo, eh. Hannde ko honɗum faalen? Na mbuuɗi? Mbuuɗi faalen. Prépare ko avenir on. On ko yewure non, petit. On fus so wawata. Ko fuɗɗi, a tawi ko yiɗo Fuuta ne ɓanno waɗi ɗo hollugol vrai yaagal. Grand min ɗo ko mi notama so fotti wattu attention. Honɗum? Min lan wula gite. Hay si ko ƴi'e yalta e gite ɗe, hare ko ƴi'e tan woni ildude gite ɗe. Mi wula lon tagaɗo. Parce que ko golle an kiɗɗe woni waɗde. On si inni iwa e Fuuta ara ɗo holla vrai yaagal no petit. Il finira mal. Mi anima ɗum. Min non ko mi tewta ko parce que min mi feƴƴino ɗin étape ji. Mais bobo on ara ɗo itto ma ɗo anda on no ittira. Je vais te dire ça aujourd'hui. Étant un grand, min ɗo ko ɗo. Merci. Non, min mi tewta ko mo. Voilà. Ay si mi yimo ko conseil, so jaɓi awa, so jaɓaali ko continue. On non ɗo ko rebelle jono nan. Merci. O tawi no piiji lamino ɗo. Rebelle jo fewno. Hey, o tawi no aduna ɓe ronku. Te ko non waɗaali hakkunde yimɓe ɗo. Hin? Ceeku sikkuno hannde yawta ka. Mais honto Ceeku woni hannde? Awa yiite ngen si sornaama ka boɓi Ceeku, hoore ne yaltitay. Ni, ni, accu pata pata non. Bobo, ko komoojo woni fottude e mum. Ñande o fotti tigi tigi jone. O desi aduna ngen, o décourage to on bandiyagal. Bandiyagal namina. Je vais te dire ça. Awa, grand, mi nani. Criminel jo ɓura o wonno ɗo hoore men ɗo. Mais hannde ko honto woni? On criminel yaga ko affaire sama kala non. Je vais te dire ça go. Ma en continue nde yaren ata ka heeji jemma ɗa. Ça va? Ça va et toi? Moɗo yaru jus? Hannde ko tonique non ki nder ga. Je me sens pas bien. No woni on muuso? Ɓandu non. Mbaɗa nawnude? Ii, nawnude. Oya goreejo maa goy, Benza. Moy jam? Kanko ñawalla non de. Jaɓaama ƴettude. Allo? Papa Lasere la yewtude e papa. Si mi gande ko yewtude. Eh, Mungina. Ayi ka aduna ɗo. Il faut aimer, surtout sa fille. Papa, oui. Mais le bon chemin, il faut guider cette personne vers cette fille. Kono mi falma alande. La dernière fois, je t'ai vu avec un jeune homme ici, grande taille. Mo ɓornuɗi, bon, je sais pas vos habillements là, mi anndaa comment. C'était qui? Mi anndaa innde makko. Mais il est très colosse, sa yii mo, mo dari, ok, bien battu. Et il est robuste aussi, hein. C'était qui? Même moi, j'ai oublié son nom. Son nom. Oui. Annditi peut-être la personne dont je veux parler. Oui, je le reconnais. E mo mari koɗe noppi, e chaîne ou quoi là, mi faamaali mo. Ok, mi anndi ko mi. C'est pas une personne que moi j'ai appréciée avec moi. Papa. Si. Mi yiidii ma ɗo e yimɓe buy, je t'ai vu avec plein d'amis. Mais tu sais, on dit aujourd'hui,